Dobar večer, Maribora, smo u redu. Torej, tako je Slavko rekel, verjetno se vsi sprašujete, kaj je zdaj tukaj se bo zgodilo, kaj nas pričakuje, niti mi ne vemo. Ne res, ne vemo točno. Namen je ta, da se skozi ta pogovor, skozi to neko okroglo mizo, publiki približa tisti del komedije, ki ponavadi ostane skrit. Kar se tiče postave, verjetno po imenih ste videli, da bo jezik tak mešan. Mešanica slovenščine pa srbo-hrvaščine. Tako bo kot na upravni enoti na Jesenicah. Evo, približno. Samo malo bolj uradno. Dame in gospodje, z nami je Domagoj Pintarič, Petra Bajević, tukaj Srđan Jovanović iz Srbije in Timbo Vetrec iz Čepolce. Treba biti, mislim, da si on na pozornici, ali u stvari nije u Europskoj uniji. Jeste, da se izdvojimo. Nismo sad. Taj tretman, još koju godinu. Zgleda kao da je nekdo sladolede razdelio, nitko. Šta je rekao? Ja, meni je ful čudno da z njimi govorim slovensko, ampak koji tebi. Mi ćemo, ako budeš dobar. Domagoj, daj rečnik. Ok, začnemo recimo z začetki. Začnemo z začetki. Ajde Domagoj, povej ti prvi nastop. Ja sam se u Zagrebu prijavio na open mic, odnosno na natjecanje amatera. I kad sam se prijavio, onda me je cura nagovarala da se odjavim jer je bilo neugodno. Rekla je da će se sramotiti tamo, ne želi da se prijavim. A prijavio sam se jer imao sam to dugo u sebi, imao sam tu potrebu, znaš, nekako nastupat. I dugo sam se... Ognje med, pozdravi, to tukaj imamo vsakeč me nekdo govorio prvi nastupu, ja. I ništa, prijavio sam se i tam sam, pobjedio sam na tom natjecanju par puta s redom i tako sam počeo, sjećam se. Bilo je mezištino, naravno. Ali bilo je naputo, skoro sam prekinuo s curom. Srki? Prvi nastup, 28. maj 2009. Bite Fart Cafe. Dobio sam poziv za Lent u januaru od Slavka Škorca i on me pitao, kaže, tada, kažem, druže, izvini, samo sekund, ja nemam stand-up. Ali ti ćeš to napisat, ja sam čuo da ti to možeš, nije to problem. I ja sam stvarno pisao narednih meseci i ovdje mi je bio 5. nastup, znači taj prvi nastup je bio u Bite Fartu sa osjećanjem, zvao sam samo prijatelje, tako, kolege, drugare, 50-ak njih je došlo. Nisam znao da li će me gađati ili će reći bravo, super ili užasan osjećaj. Znači, onako nešto si napisao, kao da recituješ nešto pred... kao da treba da smuvaš devojku uz recitaciju, kao priđeš i kao kreneš, znači, baš hrabro. Tako sam se osjećao. Nema punchline. Tak bo cel večer. Folk bi počasi želel tako, fuck this shit. Idem jaz gledati tudi njime, to je začel. Enkrat sem bil gol za eno žensko in je rekla, da ti smešen. Ona ve, očitno je tle. Enkrat. V bistvu sem nadlegoval ljudi, jaz sem skozi hodil, Miki Bubul je bil en prvih v Kranju, ki je nastopil in sem mu skozi težil. Jaz bi tudi nastopil, pa on, ja, v redu je, ker imam tle počivi. Pa sem pa res, čez pol leta mi poklical, pa bi rekel, ja, tle prid za 5 minut. Tako da takrat se je začel, ampak sem bil po mojem čez beden, ampak tako meni se je pa zdelo, da sem ful dober. To ponovadi je dober začetek. Ti si miš, dober sem bil, ja, tako za tvoji prijatelji. Kad se prijatelji so bili, dober si bil, super si bil, odličan. Ništa te nisam razumio, šalim se. Na engleskom možemo. Ti nisi. Ko si pa ti začel Perica? V gledališču Koper, v bistvu sem bil v klubu študentov, ful aktiven. In fajn je biti, zdaj ni toliko, ki so zrezali budžet študentom, ampak takrat je bilo zakon, stari. Takrat je bilo tako, da smo imeli milijone in tam smo 3 študenti, ki sedimo na milijonih. Je treba ta cash ponuditi, problemi. In si lahko naredil katerikoli projekt, jaz sem bil v upravnem odboru za to, in pol
je tako, da lahko sem naredil karkoli, samo da je v korist študentom. In sem rekel, pita, ni stand-up komedije. 2003, noben, če si rekel stand-up, noben ni vedel. Enkrat sem štopal tam v Ljubljani na Dolgem mostu proti Kopru in en tip mi je vstal, s čim se ti ukvarjaš, kaj nameravaš biti v življenju, sem rekel, stand-up komik. Je rekel tako. Do Kopra mi ene besede ni povedal, majke mi je. Ti bi se mislil svoje. Po moje boljše bi šel skozi, če bi rekel astronaut. Tako da, ja, ampak ni bilo nič in pol sem naredil audicijo, kao gremo narediti audicijo, to bo polno vrste takih ljudi, 2 ste se prijavili. In jaz rekel sprejetrstvo. Mi smo naredili kao šov, en je bil Mladen Paković, drugi je bil en Marko Mazek, ki zdaj se ne ukvarja s tem. In tako smo začeli. Zdaj v zaporu. No, tako sem začel. Peđa, povej, kje si začel? Omladinska radna akcija. 64. Drugače, to je Jugoslovansko mizo, je on postavil, ni toga se ve. Ne, Požarevac 86. Tad sam imao prvi nastup u kulturno veče moje brigade. A bila je jedna slovenačka brigada, Stane Rozman Cane. Ne, nije. Stane Rozman iz, nemam pojma odakle. Iz Maribora? Nije bio. A Cane iz Breakersa? Ne, Cane iz Sporty Breakersa, tako. Tad sam ima bosanski jedan sarajevski glumac, zove se Josip Pejaković, neki će znati tu. On je imao mono te komedije i jedna od njih se zvala Oj živote. I ja sam to kao klinac slušao, znao sam na pamet i onda kad je trebala kulturno veče moje brigade, onda sam ja izašao i to je moj prvi nastup. Kad sam odlučio da ću se baviti komedijom je bilo 2 mjeseca kasnije kad sam nasmijao mamu i onda me nije istukla. Onda sam shvatio da je to dobro. A kao ja vjerujem i svi tu, shvatili smo negdje u srednjoj školi da žene vole muškarce koji ih nasmijavaju, pa eto. Vsi tukaj nastopamo pač od Vardara do Triglava, tako da, kako kaj doživljate scena u Sloveniji, scena na Hrvačkem, scena dol u Bosni, Makedoniji? Super je da se razvija, prvo se razvilo tu kod vas. Normalno, Slovenci su uvijek prvi. Normalno, da. Pa onda nešto se primilo kod nas, samo mi smo non stop posvađani sa svima i međusobno, tako da smo čekali da se razvije neke drugdje. I da se razvile Srbija i Slovenija i Bosna i to, pa ono ima svuda ima. I Makedonija, bili smo u Makedoniji. Čak ima i na Kosovu nešto. Ne znam ja. Ok, nećemo spominjati ove bolne teme. Nama je ohrabrujuće da ono što je smešno u Mariboru, smešno je i u Skoplju. Znaš, manje više, dakle, dobra fora je svuda dobra. Ono što je u stvari, ono što sam se htio nadovezati, razlika između stand-upa u svim ovim našim republikama je, za razliku od svih ostalih, u Sloveniji to nije toliko centralizirano. Cela ta postava plus Saško Kocev, ki je, a je nastopal ali bo nastopal na Lempu? Bo. Kar pridite pogledati, ker je fantastičen. Smo nastopali u Skopju. Čekaj, nemoj da prelaziš onako olako preko toga. Mi smo krenuli sa idejom da snimamo novogodišnji program. Ja sam zamišljao studio neki, dovode nas u diskoteku, onako... Hard rock cafe. Hard rock cafe. 1200 ljudi. Koliko će ljudi da dođe? Ama neke ke dojde, možda ke vidim 600-700 ljudi tuka. 800 ostalo napolju. Da. Taj televizijski deo za emisiju, samo su nas iscimali kao magarce pre toga. Ajde samo sekoj od vas da poželi srećna nova godina, ama na svoj od jezik. Pa kako, brate, srećna nova godina, znaš, i na srpskom i na hrvatskom. Ajde, sad, i može i 1. maj da se čestita, da za reprizu imamo... Strašno, ali doći ćemo do toga, tih delova najbolji i najgori nastup, pa prosto
Ja se sjećam to u Skoplju, uđemo unutra u diskoteci, onako ogromna diskoteka, unutra 20 ljudi, to sve ovi tehničari, a počinjemo za 10-15 minuta. Kran montiraju, znaš. Nema nikog, a vani sa 2000 ljudi tuče za karte. Milčo Mančevski režira, znaš, sve kao totalno high class. Ljudi većinom misle da se ti prestrašiš 1000 folka da bo prišlo. Tebe je strah da bo u prostoru za 1000 folka 20 ljudi, to je problem. Da, taj snimak koji su emitovali za Novu godinu, 1. maj, za sve praznike, televizija je zatvorena i kad god nemaju ide nešto na tom kanalu, oni puste taj snimak. I ja kad su me zvali da idem sa solo predstavom tamo, samo molim te, nemoj onaj deo koji je bio, to ljudi znaju, kažem, dobro, to je nekih 15 minuta sastavni deo predstave. To je bilo ko na koncertu, kad je došlo do tog dela. Znači, sve znaju unapred, onako govore. Ampak, če se že hvalimo, kje smo vse bili, najprej vemo še, da smo bili v Angliji, razen Srđan ni šel, ker pač ni bilo keša nekih programa. No, on je tak človek praktičen. Mimo vizu je. V bistvu minus je bil, ker tam pač je tak sistem, da moraš, da plačaš včasih, da nastopiš, tako ker je komikov kod reka. In če hočeš nastopiti ob 8, 9, pridi ob 5. Ne, pridi ob 4 popoldne in moraš biti tam cel čas, da čim več spiješ in ne smeš prijeti sam, moraš imeti s sabo še enega frenda, ki bo tudi pil. Tak sistem, in potem lahko nastopiš zastonj. In ko sem šel nazaj v Slovenijo, sem bil tako srečen, kao Ali svako od vas vodijo svog prijatelja? Ne, v enem smo šli, jaz pa Domagoj, sva šla in kao, en tip nam bo zrihtal po enega frenda zraven in ni zrihtal. In potem smo metala kovanec, kdo bo nastopil, jaz salon in kdo bo čigal frend. Kovanec bi tvoj najbolji prijatelj. In je bilo tako, da sem jaz zmagal, da bom jaz nastopil in je šel z mano in smo šli noter in tam je bil en mali Hitler. Taki je lastnik lokala, on je tudi povezovalec in pač predsednik vsega skupaj. Mi smo tukaj v Vajni, priješ gor, pa imaš 20 minut, se smeniš, Slavc, letos bom imel 25, je to v redu, ja, v redu je, in tako naprej. Tam pa je tako le, 6 minut imaš, ne 7, 6, tukaj je bilo 5. In je bilo, da si imel 5 minut, na 4. minuti ti je on prišel od zadaj, ta tip tako, pred publiko tako. Še 1 minuta. Ampak je njegov en tip si kar privošči, in katastrofa, jaz sem bil tako prav dolgo, tam so vsi bi radi košček te neke slave in eni so res dobri, samo pač, ker je toliko tega ne prido nikamor in potem tam ena punca je bila, ki je tudi bila komičarka in z njo je bil fant, ki sem se pogovarjal z njim, je rekel tako, zakaj to počnete vi? Zakaj to počnete? Zakaj ste toliko trudi? Jaz sem non-stop z njo tukaj, ona sploh ni neki blazno smešna. Pa povej njej, pizda, nekaj meni govori. I posle što nisam išao. To je bio užas tamo, tipa ovoga, ono ima onak klub pun ljudi i onda tjera da govorimo ko će sad nastupat, 4 ili 11, kao svi morate pokazivati ko će nastupati, ono 11, nemam pojma, izgubio sam se jednom. Is everybody drinking? Everybody order 2 drinks right now, everybody. Yes, this is funny, yes, drink. Da, užas, ono, ja isto kad se vratio, tu večer kad sam se vratio, sam nastupao u Zagrebu u movie pubu, kad sam vidio kako izgleda taj prostor, kad sam vidio kvalitetu večeri, kad sam vidio publiku, ono, bilo mi ono, okej, znaš, ono, lako za englesku i sve ostajem tu. Ko pokaže 1 minuta, potem ko je 5 minut, on pride in ti stoji tvole, se ti. Da. Stoji na stage i gleda na sat. In potem že začeti počasno. Ja, by the way, Tin je bil drugič, ker je večkrat šel v Anglijo in nekaj je osvojil, zmagal tam v tisti njegov Ja, tam sem zmagal in se dobo tak pokal. Ja, od Hitlerja. Ajde, ne mogu reči samo tako brezvezni, kjer pa so bili tako najljubši trenutki do zdaj, evo, ta sedanja stand-up karijera. Niti ne nujno najboljši nastopi, ampak taki najboljši trenutki, ko se res fajn počutil s tem, kar počneš. Ma Makedonija, nemo se lažemo, to 1200 ljudi, ono prelepe neke žene, ono je bilo neko ludilo tamo. Imali smo jedino strah, ja konkretno se ne upišam, jer ne može se probije do WC-a čovjek. Neviđena gužva. I onda sam zamolio, tako, tebe sam zamolio,
molim te, idi pre mene, upišat ću se na sceni. Znači, imaće najluđi novogodišnji program Makedonci. Onda smo Domagoj i ja krenuli onako, beži, sklanjaj se, mi nastupamo, moramo u WC, prvo smo ušli kod nekog u kancelariju, se sećaš? Ovi broje tamo kao pare, kod te WC tamo i onda smo se vratili, nije bilo više nikakve frke, onako opušteno, 2 sata je trajao program, divno, sve je bilo super, mislim, meni je protrčao onaj direktor televizije iza mene, se sećaš, u kadru, znači nema nikog na sceni, samo u jednom momentu čovjek protrčava nešto maše, on je direktor televizije, ujutru su ga uhapsili. Domagoj, kjer su najboljši trenutke u Blitku? A znaš šta, bilo ih puno, bilo je stvarno super trenutaka s tim republikama i u svemu, ali mislim da onak najdraži trenutak je kad onak shvatiš da ljudi to što radiš stvarno cijene. Bilo jednom sam nastupao u Zagrebu, u jednom zapadnom dijelu grada i odradio sam svoj dio i došli su mi ljudi, pitali su kao koliko to košta da bi ljudi bi u publici skupili još novca da plate za još toliko. Znaš šta, mislim, glupo sad zvuči, ali mi je bilo u tom trenutku da, može. I koliko si im rekao? Nisam. Ali To je u kunama, ne znaš što. Dogovorili smo se. Tebi ti? Meni je bio najljepši trenutak kad sam nekad nastupao u Zagrebu, pa je bio Domagoj lik na odru in je bil koma pijan in vsi v publiki so vedeli vse njegove fore. In on je cel nastop je povedal fore in vsi so ga gledali tako, ja. In on tako, joj, užas. In pa spet še eno pove, pa spet vsi, ja. On se, oj, užas. In cel nastop je to delal in jaz sem umiral od smeha. Vsi njegovi prijatelji smo umirali od smeha. Joko sem še nikoli življenja, nisem toliko jokal. Ampak sam zaradi tega, užas, joj. Joj, zakaj sem se napil, joj, ne. Ja se toga ne sjećam. Pazi, to je Tinov najbolji nastup. Najbolji trenutak. A dobro trenutak, ja. Da. Kad sam bio najviše sretan. Zanimljivo je to da ljudi nisu toliko svjesni da kad... slovenčina. Ne, nastavi. Ljudje se ne zavedaju tega, da u bistvu ti kot komik nočeš fenov. Za rock zvezda, ali kar goli je fajn, da imaš feni od komika vejo tvoj material na pamet, razumeš? Ti hočeš čisto sveže obraze, ki govoriš fore, ki so stare 15 let, pa si še vedno sveže za njih, razumeš? Ne hočeš one, ki so kao Robin Williams, in to je to. Mogu ja sad ovako, samo da objasnim, evo, ovo što je on spominjao, koja je razlika između komičara i rock zvezde. Dakle, kako se izgovara njegovo ime? Biće tu, ako već nije bio, Joakim Harquin. On ima najbolju foru koja objašnjava koja je razlika između stand-up komičara i rock zvijezde. Stand-up komičar može pružiti ovako ruku dok govori ovo i niko neće posegnuti za njegovom rukom. Dok, znaš, kad rock zvijezda samo napravi to je otprilike ta razlika. Pa, baš, okej. Teške, to se bo itak non stop dogajalo, to je špricer, koliko da veste. 8. Kaj je bilo vprašanje? Gde ste bili u noći između četvrtka? Najbolji trenutak, da. Ne. Perica je v petek dobil prvega otroka, tako da je še vedno mamačka. In to je najbolji trenutak u njegovoj karijeri. Pa frizura ima pa vse. Aj sad slike krenio s ove strane. Jel se tebi dogodilo, ja ne znam, evo, meni se dogodilo kad se rađala moja prva kćer u rađaoni, dakle moja žena je a babica, dakle mi to zovemo babica, jel, ova medicinska sestra, daš, dakle moja žena je tu i radi ovako. Evo ga. Da, a babica dolazi i pogleda mene, joj, jeste vi onaj komičar? A moja žena vrišti tu. A šta ja napravim? Jesam! Događa se, jel? Da. Ampak se strinjate, da je dejstvo to, da smo pač mi psihološko hibo imamo, ne? Da to je nek manjko neke pozornosti v otroštvu in tako naprej.
Ne fiziološko. A ne, mislim, aj povej ti, zakaj, kakšno ti imaš, kakšne traume imaš od prošle? Strašne traume. Šta, od nastupa? Sami frendi, prošle povedz. Kakve traume imaš iz djetinjstva? Jezive traume iz djetinjstva. Zašto želim da me ljudi vole? Zašto izlazim na scenu? Pa pogledaj me, čoveč. Šta mi je drugo ostalo? Ako ne znam da ih zasmejem, ajde se. Pa ne znam, nekako ja sam ko klinac, to provalio sam da, znaš, to kao Peđa što reče, da, znaš, neka fora može dobro da ti pomogne da ne dobiješ batine, pa sam sad, ne znam, 5 godina sam znao napamet i manje tesnu kožu prvi deo. Neki kažu trebaš biti hrabar da se baviš stand-up komedijom, da se znaš da se... Opet si prešao na srce. A je. Pardon, Hrvatska. Zdaj ne, ovo sam ti već popravljao, sve je u redu, ajde. Tina, ti prevedem? Hrabri Miško. V bistvu je tako, doskrat na začetku, kad ti se ukvarjaš s stand-upom, te je strah, da te ne bojo imeli radi. Pa kaj enkrat, potem pa strah, da bo Domagoj prvo se želi, da te vsi imajo radi. Preč pijan, pa ga Perica pozabil vprašanja. Ne, kaj je bilo vprašanje? Strah na sceni. Pa ja, pa sej v vsaki stvari strah. Se pravijo, da največji strah človeka v bistvu je smrt, pa nastopan na odru. Tako da v bistvu celo nastopanje na odru je pred... A gledajući neke komenčure, smrt je pičkin debu. Ne, ampak sem vprašal, če se zdi, da moraš biti pogumen, da bi nastopil. Ovo je najstrašnija stvar, nemoj da se lažemo. Znači, javni govor spada u najveće stresove. Drugo, ovo je teže od klasične pozorišne predstave. Za ovo je potrebna ludačka hrabrost i izlaziš na scenu sa pretpostavkom ja sam duhovit. Braniš tu tezu. Ja, ampak ne rabiš biti nujno pogumen. Braki si samo pač odmaknjen od realnosti. Sve je točno to. Mene u ovom trenutku malo ja imam strah, ne znam gdje ću držati ovaj mikrofon. Pazi, Tin je dobio crvenu boju, on može da se zajeba, ovo ovako izgleda bolest. Pa vidite, to je to, ne znaš šta raditi na sceni, pogotovo što je Srđan rekao, a Perica potvrdio, dakle ti izlaziš da braniš tezu da si ti duhovit. I razlika je između duhovit i smiješan. Jer smiješan je klaun koji pravi budalu od sebe. A duhovit je onaj koji može napraviti budalu od sebe, ali na pametan način. Pametno sam rekao sada. Da. Zapiši ovo da se citiraš kasnije. Što ne bi bilo prvi put. Meni se pa ne zdi, da je nujno, meni se zdi, da je začetek, da rabiš pogum, tisti prvi nastopat, pol se mi zdi, da se itak ujameš v to, da si ti, ki se s tem ukvarja, itak si rataš junkie, odvisen od tega, da dobivaš smeh. Ta mojster, ki sedi tukaj v prvi vrsti, zihar je kdaj povedal komu kakšno foro, in dobo nazaj feedback od frendov in si kar fajn počutil. Od 3 frendov. Tukaj pa si ti smeji 300 ljudi. Razumeš? To je prav tako en kup ljubezni in pol je to kot kokain. In rataš odvisen. In potem se zahakaš v to tukaj in pol pustiš šit. Je zašel čisto osebno. Ne, v bistvu jaz nisem pustil, meni nisem podaljšal. Ne res, v Rutarju sem delal. In marsikdaj se kot komik počutiš kot prostitutka, ampak v Rutarju sem se počutil 100-krat bolj majken. Ovdje nam se ne smije 300 ljudi, 299 ova gospođa u prvom redu. U čemu je problem? Povejte nekaj smešnega. Sljedeće pitanje, šta je bilo? Ne, samo velikrat niti ni problem nek pogum, ampak bolj je problem, kad prideš nekam, kad veš, da ne bo dober. Recimo prideš tukaj na festivalu, veš, ljudje lepo sedijo, vsi nas poslušajo, se tudi kulturni zaploskajo, vse. Prideš pa včasih tako nekam lokalke, že v štartu veš, da bo katastrofa, ker že tako slišiš to, veš,
To bo super. Meni najboljše je, ko slišim čebelice. Ne? Jaz mojo zgodbo o prihodu iz Bosne, razumeš, in tako naprej, pridem to zgodbo prodajati in tam te nastope sem poimenoval čebelarski nastopi. To so prav ultra zahtevni nastopi. Enkrat sem nastopal na eni poroki, ali kaj že bilo, in nekaj sem se oživel noter, neke Kitajce sem oponašal in sem tako zakorakal in punčka, 1 leto stara je bila tukaj, tako me gleda. In v menu ni bilo padlo na pamet, da bi jo vzel, pa spravil, da je to mogoče nevarno. Jaz sem tako bil živeti, tako sem jo. In poli kao, veš, noter tu, štum, a bilo, glejo. Tukaj so pač vprašanja, ki nam lahko zastavite, pa lepo prosim, dajte okrog, pa napišite. Za na koncu bomo še kakšno vaše vprašanje prebrali. Če imate. Ok, pot. Ne, se hotel sem samo reči, da ko so otroci na nastopih, pa so čist majčki, pa so starši tisti, ki so problematični, ki en fantek je tekel okrog mene, jaz nastopam, stojim in ta fantek kroge dela okrog mene, laufa tako, in jaz ga gledam tako okrog in tako pogledam mamo in ona meni naredi to. Kao, jeba ga zdaj, znajce. Ga ti uhvati, da. Pa ga oče začne loviti in ta mali beži zdaj, kao, beži in oče ga lovi, vsi njega gledajo zdaj, kaj se dogaja, in pa ga ujame in jaz tako na žar z njim. To je bil edini smeh večera skoraj, edini smeh. Dobra, pred tem je bil beden sem, zdaj pa eno povedal, dobro. Pa še iskrena emocija je bila, ne? Jaz sem rekel, res, na žar. Da, da je Toško dobro naredi, ko napiše, kao, pustite djeco doma. Ja, včasih si postavljeno to situacijo, da marsikdaj si kot komik, eno od glupih novinarskih vprašanj je to, a ste imeli kdaj neuspešen nastop. Ne, to je najbolj glupo vprašanje, ker je, če se odločiš, da boš komik, se odločiš, da boš to imel, pač, da boš pojedel nekaj. Kada bi fuzbolerju rekla, da si kdaj folil gol. Ja, to verjetno sem, ne. Ja. In pol pa je tako, da marsikdaj si v tej situaciji, ko prideš tja in vidiš, da bo težko ali pa nemogoče. Ne. In zdaj, pol se vprašaš, zakaj pa sploh potem v takem hodiš tam. Zato, ker če se odločiš s tem ukvarjati, nimaš izbire. Ne. Pač to je del tega in potem greš in stisneš zobe in oddelaš. Ne. Zaradi honorarja. To je to. Ne, samo včasih te postavijo, tako pa prideš neko lokal, pa jelej, tam na policiji boš stal, a ti je v redu na lokalskih policah nastopati, tam na policiji smo pripravljeni, ljudje bojo v drugem prostoru, tam čez bojo 100 metrov vmes, to ne bo šlo 100 metrov, smo nervozen, ne bo. Sprosti se, tam na policiji, to je super. Mi smo tudi zadnjič, en pevc pel tam na policiji, pa je bilo hudo. Tako da to se ti dosti dogaja. Ja sam nekako davno ukapirao to da ovo je ipak scenska stvar i trudim se da ne igram po prostorima koji ne mogu da ne odgovaraju i u uslovima. Master Yoda zeleni je problem. Generalno negde to je ono pitanje kao kafana, klub ili scena. Ja sam uvek za scenu, prosto drugačiji odnosi publike i publika se osjeća manje prevarenom. Ovde je to kafana, malo pijemo, malo pričamo, to kao ne vidimo te, ali čujemo, ajde ti pričaj, čućemo te, bitno je šta pričaš. Nije, znači ovde publika ima esencijalnu ulogu, dakle, publika daje reakciju, znaš, kao ispričao sam nešto, smeh ili aplauz, znači dobro je, nema, to je isto problem bio u početku u Srbiji, što su to kao kontakt sa publikom, publika je često ono, aha, mi možemo da dobacujemo. Najčešće dobacuju na glupim i pogrešnim mestima. Tako nastaju ove nesretne anegdote. Jedna od njih će biti bili su njih petorica na sceni i kao... To će biti anegdote. Ti si jednom nastupao u shopping centru ili nešto tako? Pa nastupao sam 100 puta u shopping centru. To je ono, hvataš ljude od ulaza do dućana, ono, ami gospodine! Dok uđe unutra, dok ne dođe do dućana ga imaš. Se vozi s vozom i gleda to. To je za nijansu gore od onog koji deli one flajere na ulazu. Par nema mikrofon, znaš. Ne, u stvari, najgore su, a najbolje plaćene, to je ono što je, u stvari, sranje u ovom poslu. Najgore su korporativne te, kako mi kažemo, gaže, a koje su po 3-4 puta bolje plaćene nego nastup u nekom klubu.
Dakle, to je za Božić ili za nekakav jubilej od tvrtke i sve to, gdje su ljudi koji su došli da piju, da jedu, da plešu, da se muvaju između sebe, znaš, neko će neko kresnut negdje tamo u ćošku. I tu sve što treba je hrana, piće i možda neki bend koji će onako rasplesati. I onda s vremena na vrijeme organizator tog, što bi rekao naš narod, eventa, odluči da dođe stand-up komičar. I još bolje, ne najavete, nego si ti gost iznenađenja. I prekinu komad kao crk. I ti onako daš oni da i... Da. I gledaju te onako, ne znaš, jel bi te ubio. Znaš, i sve to. I najgora, evo da sad dodirnem se, najgora gaža koju sam ja imao u životu je bila jedna takva. Dakle, ja sam izašao na scenu, krenuo, oni su, prije toga je bio bend i pjevačica Maja Šuput, neki od vas je znaju, i oni su 45 minuta, i ja izlazim i rekao, super, ja imam neku foru, jednu točku, muškarci koji plešu, rekao, sad kad izađem, super, krenem, nakon 2 minute mog nastupa, ovako negdje tu iz 3. reda, to je iz 2. stola, izlazi onako prema meni, vidim jedan stari gospodin, ovako vidiš ga da je direktor. Vidiš ga da je direktor i to onaj još iz socijalizma. Preživio je, znaš. I ovako ide prema mene. Da, i sad ja rekao, jebi ga sad. Da, ali ti si komičar, pazi, ti moraš biti smiješan, znaš, i ovako dođe i tako zaglinem, ovako. I ja rekao, dobro večer! Majo, vrati se! A platili su mi! To je bio moj najkraći nastup ikad. Zajebanje ovo posao. A se spomneš kad sam vidjela nastopala u Zlatnem dobu u ljubljanskim lokalu, isto, mi rećemo Korpo nastopi, znači na neku firmu su nas najeli in takrat je bilo drugo leto, tretje te recesije. Lik se je začela nekako. Lik se je zares začela recesija in zdaj ti vedno trepetaš, ko ima ponavadi direktor firme ima nagovor pred stand-upom. In včasih je to fajn, ker pritegne pozornost. In oni so zdaj vsi tako, okej. Kaj bo zdaj rekel? In on začne. Da na začetku dam povem tisto stvar, kar vas najbolj zanima, božičnice ne bo. In vsi nosovi, A sad komičar. Da je barem. Tip je potem še rekel, božičnice ne bo, in povdarjal, kako je stanje. In tako 10 minut, 15 nabijal samo neke črne, kako je težko, kako je nikamor ne gre, kako je slabše, kot so pričakovali, 3-krat slabše, kot so pričakovali. Da ne boste mislili, da zdaj Udovič špara, da zase, da grabi keš, ne, vse o sebi je govoril v 3. osebi edine. Udoviča skrbi za vas, Udovič sem si izmislil, da boste mi okej. Ali pa je bil, ne vem, no. In tako, jaz to počnem zato, da ne bi bilo treba odpuščati, ampak bomo odpuščali, samo ne bomo. In potem reče, sedaj pa Tin Vodopivec, jaz sem, nisem. Bravo. Ljudje so bili tako, sovražim te. Njega še posebej sovražim. Samo sem nekako, jaz sem res pogorel, ko sem je prav, lej, nočem poslušati več. Pa ko sem pa njega najavil, sem bil pa, okej, to ni Bosanca, okej, to je bilo, njemu še hujška meni po moje. Si ti začel to, da si prišel iz Bosne, pa je bilo tako, okej. Pa bilo je tudi kar nekaj teh Bosancev v film, ne. Dakle, evo anegdota jedna, zanimljiva isto, meni je bila zanimljiva. Naš kolega Dapač iz Zagreba je dolazio i imali smo nastup, prvi put su u Surčinu organizovali. Čuli ste možda za Surčinski klan, dakle, jasno vam je nekako, to je predgrađe jednog Beograda i hoće da probaju stand-up, rekao evo tu je moj drugar iz Zagreba, odlično da imamo i Hrvata jednog, što nova vlast, ovi naprednjaci da pokažu, super. I on smisli, kaže, smislio sam tu rečenicu, eto kao,
kao pitali su me u Zagrebu kako ću se obratiti ljudima, ja sam rekao braća i sestre, pa kako njima braća i sestre, pa lepo i oni žive u zemlji koja ne znam šta, isto kao i kod nas, i kod njih i kod nas je zabranjena gej parada, a znamo da i kod njih i kod nas najviše pedera ima u politici. Rekao, to ti je super, to će odlično proći. Sad, da pazim, prvo večer ja igram solo svoju predstavu, tu je ekipa iz Surčina. Znači, prvih 20 minuta mobilni, evo gledamo dečko priča na sceni, nešto smešno je, pa sad onda dok njima objasniš nemojte, aha, dopalo im se, dolaze drugo večer i sad izgledaju onako dosta napeto, međutim dopada im se, izlazi, ja najavljujem Dapača, izlazi Dapač i napravi mali, ali kobni lapsus, sve, kako ćeš se obratiti, braći i sestre, znamo da i kod njih najviše pedera ima u publici. Samo čuješ, pazi, srećom, izlazio sam da vidim, kaže, da li pratite u politici. A ja ovako, sakrio sam se iza Tomića i kaže, su ga ubili. Čema razne? Mi smo skoro par puta poginuli isto u Dugom selu, to je kao isto jedno od predgrađa Zagreba. Znači dođemo u 6 popodne tamo, svi su pijani. Znači u 6 popodne i na ulazu stoji čovjek s ovakvom dinamovom tetovažom, ne može pokriti odjećom, nema odjeće koja to prekriva. I Peđa se opustio, priča protiv Dinama, protiv Zagreba, o gej paradi. Malo smo ranije završili, ja sam gledao dok smo odlazili da će nam neko baciti pepeljer u auto dok odlazili. Ne, pričao sam o tome kako Dinamovi navijači se zovu Bad Blue Boys, što na engleskom zvuči vrlo zajebano. Znaš, ali na hrvatskom zločisti plavi dečki. Mada, mislim, da vam kažem, to i nije tako strašno, mislim, ovi vaši se zovu Viole. I sad ću ja nastradat, dobro. Ja, to je punchline, ti misliš da su kao Viole, pa ti pride tipa, oh fuck. Oni špiraju na presenečenju. Imam jedno pitanje, jeste imali neke sulude ponude, znači to, kao ti si stand-up komičar, pa sad ne da izvodiš stand-up komediju, nego primenjena stand-up komedija. Pa evo, ja s tim pa sva, ne bom povedal za katero stranko, ampak verjetno vam bo jasno. Ena stranka nas je povabila, da nastopamo na Triglav. Na Kredarci gori, to je tako. Kar enega pešačina, no. In zdaj, če si Slovene, to ste da, pač večinoma, ne, ampak prvo vprašanje je bilo, je helikopter opcija? Ni, okej. In pol smo čili čez vrata, ta najlažji, ampak vse je bilo fucking zdaj. Jaz sem šel v nekih takih šlapah, ki si pač ne veš, ne. Ko da iz putra, vse se zvija čez one kamne gor, to zvuk, noge me bolele, stari. Nazaj sem hodil kot Michael Jackson. Ko se spuščaš, dok nisem imel onih jebenih palic. Kdo ga je to? Jaz tega ne vem. In prijemo gor in vse je bilo strankarsko obarvano. Mislim, itak greš nastopati, zato ker hočeš probati vse. Tudi nastop za vse, za stranke. Enkrat sem v zaporu nastopal, samo zaradi tega pa... Ja, zato, ker sem hodil, tako sem razmišljal, kao, mi smo imeli komikaze, ta skupina komikov, smo imeli na mailing listi dilema, gremo nastopati za zapornike, za kaznjence, za folk, ki je naredil nekaj slabega, kao Alpa, pač obsojem, čeprav ni naredil nič slabega. In zdaj, nekaj folka je noter, ki je nekaj zagrešilo, ampak glavno je bilo to, a se lahko meni zgodi, da koga ubijem. Ja, se lahko zgodi in zaradi tega sem šel. Drugi, jaz si mislim, da se smejo moji fore, se stil strano. Ja, drugi razlog pa je bil ta, da zapori naj bi bili nekako ustanove za korekcijo, ne pa za izolacijo, ker te ljudje tudi, ko so nekoga ubili, so tam 20 let stari, pol pridejo nazaj in so tvoji sosedi. A ti hočeš človeka, ki se 20 let ni nasmejal zraven, za soseda? Ne. In pol smo šli, ne. In kaj je bilo vprašanje? Šta je najluđe, jaz sam imao skoro jednu suludu ponudu na Facebooku,
stiglo mi je kao, je li ovo pravi profil tvoj? Jeste. Gledao sam tvoj nastup, ja sam odličan student tog i tog fakulteta, dobio sam stipendiju, dobro. Pa eto, imam jedno pitanje, možda je glupo, ali možda da te pitam, pitaj. Ja sam video da ti dobro imitiraš predsjednika Tomu Nikolića. Dobro, pa sam mislio da pozoveš ovo đubre koji neće da mi da, jer ja sam dobio tu stipendiju, ali ako bi ga ti pozvao kao predsjednik, ja sam siguran da bi on morao da... Znači, i sad, znaš, treba odgovoriti, jer sad krenem i na kraju sam samo poslao 3 smajlija, znači, mislim da ne mogu da ti pomognem, možda je to čak i krivično, zamisli tu ideju, znaš, kao, kako bi to bilo super, znaš, da tako stvar funkcioniše, znaš, kao zove mi, kao, dajte Srđanu Jovanoviću stan, znaš, sebi bi prvo pomogli. To sam vas prije hotel vprašati, kaj pa take izkušnje, ko nekaj oddelaš na stop in pol ti prije en tip kao, ej, dober si bil, ampak. Znaš o čemu treba da pričaš? Moj burazir, on ima... Zato volim scenu i backstage i odeš kući. Ne sretneš se sad. Včasih se z kom pogovarjaš, pa pride nek tretji, pa ti tako temu drugemu reče kao, ej, pazi, kaj njemu razlagaš, on bo to na odru uporabil, pazi, to bo on vse na odru. Ja, v njegovih hemoroidih, to bom govoril, ja. Moj kolegu koji je glumac u vojsci je pitao, neki kapetan, da upisuje podatke, glumac, a šta si ti po zanimanju? Dobro to, a šta da pišem? Shvatanje posla kao... Zdaj, ko sem dobil otroka, ne, smo šli v to starševsko šolo in to in tam moraš izpolniti podatke. In moja izpolnila vse in potem poklic partnerja. In je bilo nerodno. Sram je bilo. Što? Pa, komičar, svobodni umetnik. Prav sramno je bilo me pogledati. A šta je gore? Ja, prav je pogledati, a mi res moraš to delati. Nezaposlen. Kaj naj napišem, ne? Nezaposlen. Je napisala strojni tehnik. Bitno da te ona priznaje kao komičar. Čime se bavi? Ta pitanja. Šta je droga? Da je bar droga? Se pravi, da zraven vsakega uspešnega komika stoji ženska, ki zavija z očmi. Nisam malo odgovorio na pitanje koji je najbolji trenutak u mojoj stand-up komedi karijeri. Najbolji trenutak je bio početkom ove godine kad sam zaradio taj mjesec isto koliko i moja žena. Bravo. Kad smo poravnali... Mi vsi poznamo fora doseg praktično. Tvoje vejo na pamet, tvoje ne toliko. Ja tvoje koristim neke tako. Ja tvoje ne. Kire so fore, recimo, ki bi jih od teh, ne samo od nas tukaj, ampak tako od teh kolegov slovenskih, hrvaških, ki bi si želiš, da bi ti napisal, ali pa da bi lahko uporabljal. Ti že uporabljaš, ampak... Ne, baš se trudim da ne kradem. Ne. Ali ja, daš čije fore volim? Volim Domagojeve fore. Hoćemo malo vrhove skratiti. Ajde, uzmi, evo. Jaz bi pol imel ono foro, da sem iz Bosne. V zemljo, stari vrede. Koga imamo na vezi, jel imamo nekoga? Tvoje nožarstvo. Nožarstvo? Da, tvoje nožarstvo. Ali ono ima i Kutina. Imali smo čak i par istih. A ovo je sad ono ja tebi serdare, ti meni moj mada. Ne, meni su vaše fore kurac, tako da A veš kaj najboljše pri vsem? To je vprašanje tako za ful znane komike, tako variante Seinfeld, pa ki cijela publika pozna. On ko reče nožarstvo, tukaj 8 folka vejo, o kateri fori govori, razumeš? To si isto kao pitanje, kao koji je od tvojih DVD-eva omiljenih, kao jebi ga? Nemamo. Ja sam nastupao tu u srijedu i bio je pižama. Ja njega kurca ne razumijem.
ali ono što ja bi to volio. Jer to kako ona smijava publiku, to. I onda sam ga pitao na kraju kao, pa daj ono, o čem ti pričaš? Neke slovenske stvari, ja rekao jebi. Ali to, recimo, taj ritam i ritam koji tu u Sakovu ima. Meni je Vojko Forer mi všeč, ko nekdo ima nek svoj slog. Ker se mi zdi, da vedno so te neke 3 komponente, ki komika tvorijo, torej material, koliko si glavce za napisati, se spomniš Forer, performance, tudi to, koliko so dobre performance, izvedba, tukaj se mi zdi, da se ostro delimo komika, se vidi, kdo je boljši performer in kdo je boljši writer. In potem je še ta tretji element, ki ga ponovadi s časoma oblikuje. Chris Rock, recimo, on ni vedno bil tak tečen komar na odru, on je to s časoma razvijal. Women cannot go down in lifestyle, no, okay. On je prvo bil tako malo bolj prestrašen, in potem s časoma je oblikoval to, Louis C.K. je spet oblikoval s časoma tisto kao, da je on family guy, ki nekaj razlaga, da je nekaj razmišljal in tako. In ko človek oblikuje ta neki končni, ta žmok, to mi je najboljši. Evo tukaj je ta fant, ki se smeje zamudil. Gašper Bergant, on je čisto nov na sceni in tako naprej, ampak zanimivo je, da že v štartu ima to. Večina pa to razvije tako po 10, 15, 20 letih, on pa že v štartu ima to, samo drugega pa nima. Malo me spominjati, ko je Lenny Bruce, ne vem, tistih si gleda Lenny Bruce, pa malo vleče, ker je iz Savinske, iz kje si? Vedno pozabim. Gornje Savinske. A pripizdi na zadnje tam. Jaz, ko sem prvi slišal njega, prvi sem slišal ta naglas in je bilo tako, vsaka beseda je zavita, majke mi, Maju, sestra, to Christopher Walken, je bilo prav simpatično me poslušati, karkoli govorim je smešno, res. Moja teta je debela. Da vidimo, kaj sem napisal. Marijana, ki je iz Srbije. To si prepoznal po pisavi, kaj je v čirilici napisala. L. Ispričajte omiljenu foru nekog komičara prisutnog večeras. Volite vi Tonija Cetinskog? Ja ga obožavam. Jer Toni ima realne tekstove. Osim onog umirem 1000 puta na dan. Taj nije toliko realno. Možemo u unisiju. Ali inače je realno. Jer Toni kaže svojoj curi... Zašto je pričate kroz nos? Zato što tako zvučiš. Toni je romantičan, on ima pjesmu, tebe ne bih mijenjao ni za 10 najboljih. Jer što je romantičnije nego svoj curi reći ti ne samo da nisi najbolja, nego nisi ni u prvih 10 jedna. Uvijek dobro provodite. Si slobodan za komentar i to je... Domagoj, ako ti ne bude dobro ovih dana, ti kaže ima čovjek sve isto radi. Meni je recimo super Tinova o tome kako nogometaši iz Slovenije, slovenske reprezentacije... Aj ti! Evo ga jedan! Aj kad znaš, onda ti sve druge reprezentacije pjevaju himnu i onda... A slovenski nogometaši... I onda se neki pitao, koja je ovo pesma je? Ali tu ima koja je ovo pesma jebote. Ona dva sta precej tako ekstrema. Tin ful ima napitost punchline, vseeno tako, vsaki 15 sekundi nekaj ja. In non stop je tako, a se mi smijo, a se mi smijo, a se mi smijo, okej, vi se smijete, a vsi se smijo. I ti si tako dobro. A ne tako se bolje, evo mir se teče, mir se. Imamo te radi, zigaj. Volimo te. To sam rekao. Ja prevodim, ima tu još ljudi koji ne... Marijana, Peđa pa si vzame čast kako noben drug na celem svetu. On Peđa tako naredi razlaga moško-žensko odnos i reče tako.
Žena. Žena. Kad ona dođe. Ej! Vaterpolo! Žena! I mi tko Peđa, ja vemo žena, dej povede. Ljudi stvore sliku, jel? Ne, bilo je žena, 3 žene. Ok, ti se spominjaš... Ja, to piše Žiline. Žiline? Ja, to moja, ena punca. Moja punca? Ne, fan. Jan, spomnim se, ja. Tim, zašto se ne javi? Bil si nižen. Koliko... Mirjana... Ok. Sprašuje, koliko ste komiki doma? Precej. Naslednje vprašanje. Ja ne nosim svoj posao doma. Nekdo anonim je napisao koliko krat ponovite isti vic. Ne pričam viceve. Ja, sve je u bistvu to non stop ponavljamo. Mi ne govorimo vicu, mi govorimo neke, pač, tako, vic je malo tako za nas malo... Vic ima punchline, ovo ne. Za nas je vic malo poniževalen izraz, zato ker je vic je pač nekaj, kar avtorstvo se ne ve, pa ga ti dobro samo rabiš povedati in to je to. Medtem ko to, kar mi delamo, je material in so fore, šale, niso pa vici in tako naprej, ampak lahko, če, kolikokrat poveste isto šalo, neskončno krat. Do smrti milijonkrat. To mora biti jasno, to je tako, tukaj, zdaj že 6-7 let scena v Sloveniji, to ja mora folk vedeti, tako. Ti, ko napišeš foro, ti si avtor te fore in imaš jo pravico povedati milijonkrat. Ker jaz sem nastopal zdaj 10 let skoraj od prvega nastopa in je me je videlo v živo vsega skupaj 70 jurov ljudi. Od 2 milijonov v Sloveniji. Jaz bi še drugim povedal. Je pa tako, da moraš malo upoštevati. Slavcom nekako imamo dogovor, da ko priješ na Lent in tukaj na Lentu izvedeš en material, da naslednje leto ne ponavljaš tega, ampak vsaj da 80%, 70% imaš novega. In vedno komiki večina nas spoštuje to... Večina nas. Ja. Spoštujemo to, da pač se ne ponavljaš na istih odrih. Ampak včasih se bolj pripelje v Ljubljano, tako iz Kranja in reče, ali pa iz Celja, ali pa iz Črnomlja. Prije v Ljubljano in tako, v Črnomlju sem imel to isto. Ja nisem pričakoval, da boš prišel iz Črnomlja. Sorry, jaz sem si naredil krivico. Irena sprašuje, koliko je resnice v zgodbicah, ki jih pripovedujete? Veliko? Žena. Da, mislim, to sve potiče iz nekog stvarnog života. Mislim, neke stvari su možda malo pretjerane, ali u principu je sve to nešto što se ili stvarno dogodilo ili se moglo dogoditi, ali to je to, u principu sve je više manje stvarno. Malo pretjeravaš pač da potenciraš. Dodaš 2-3-0. Najgluplja, najsmotanija stvar koju ste napravili? Najsmotanija, jedan joint je bio. Pa što sam pristao ovo večeras i... Ja imam jednu glupu, užasno ovoga, jedanput su nam došla, bila je jedna cura iz policije koja radi na graničnoj policiji, koja nam je stalno dolazila na nastupe i jednom je dobila cijelu policijsku postaju na nastup i rekla kao nema problema. Graničnu, kao nema problema, kao samo vi pričajte protiv policije. I onda smo sad vremena nastavljali auto sljedeći put da smo došli na granicu. To je bilo onak. I par puta sam. Ovako, dajemo pasušo. Ohoho! Luka sprašuje, zakaj ste tega Slovenca vzeli zraven? Mislim Tina. Au! To je vprašanje za ostale, očitno. Ti ne rabiš odgovarjati. Ovi ljudi dokazuju, oni razbijaju taj jedan potpuno glupi stereotip da u Sloveniji nema smisla za humor, da su Slovenci ovakvi i onakvi. Dakle, ova dvojica kad dođu, sve
do Vardara, a čujem bili su i na Triglavu. Tega nisam povedao kontra. Znaš, dakle, ova dvojica, Tin Vodopijevac i Peđa Serković, veliki pljesak, oni Sloveniju predstavljaju u najboljim sportu. Znači. I odgovor na pitanje je zato! Ena še sprašuje zraven, kao, zakaj niste povabili nobene ženske? Marijana, izađi, molim te. Jedna od 7. Jedan od 7 komičara je žena. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jebi ga. A ste zadovoljni s trenutnom faze u karijeri? Da li ste zadovoljni s ovom tačkom karijeri sad? Jesam. Nastupam, evo, tu sam stalno lepo živ, nema dana da nešto ne pojedem. Zaradi se. Mi smo ovdje za ovim malim sarkofagom. Kao za mene da je ovo. Pa iskreno, mislim, meni daj pare, ne moram da budem zvezda. Samo daj toliko para. Working comedian. Da, to je to. Domagoj, a boš ti kaj pojela na to temu? Pa, znaš kaj, ja sam imao neku laganu krizu u zadnje vrijeme, imao sam cijelo vrijeme nekakve uspone, dobio sam nekakvu emisiju na televiziji koja je onda bila ubrzo otkazana, onda naš krenulo je sve super, išli smo okolo turneje, sve onda je to nekako stalo. I onak mi je bilo putujem stalno, mislim super je, vidio sam puno zemalja, bili smo u Švicarskoj, bili smo u Engleskoj, bili smo svuda, sve je to super, ali u jednom trenutku mi je bilo oči normalan posao, znaš dići ujutro, doći popodne doma, biti sa ženom, znaš i to je to, znaš, ali u principu da, kad gledaš šta ostali ljudi rade, koliko rade, za koliko rade, super je, znaš. Ne, super je. Znam, ljudi pa ne veo da je to bruto. Ne, čekaj, pomislit će ljudi, pogrešno znači, mi volimo naš posao. Dakle, da ne bude kao, radio bi na trafici od 8 do 3, ne, znači, super je ovo što radimo, volimo i uživamo. Hotel sam samo reći, tako, odvisno je tudi, kad včasih nastopaš, sem že nastopal na osnovni šoli, so me povabili, bil je kulturni praznik, pa sem nastopil za prvi pa drugi razred. In to je bilo prav tako, skozi vsako stvar, ko sem rekel, ja kaj, lulat. Tako sploh nisem mogel, čez en teden sem pa nastopil za društvo upokojencev. In tam je bilo poanta, da to so bili upokojenci podjetja, se pravi, vsi so nekoč delali za to podjetje, čez en teden bi pa mogel nastopati še zaposlene tega podjetja. In jaz tam prijem društvo upokojencev vsi, in jaz tako kao, kaj zelo zaljubljen pa to, in ono si... In na koncu po nastopu prije direktor pa to, ni treba drug teden, ni treba. Zato, ker je bil pol za mano, bil pevski zbor, in so tako bili 4 in so zapeli, in potem en še poveda en vic o hemoroidih, in tako najbolj brezvezen vic vseh časov, in oni so umrli na ta vic, vsi so umirali, jaz sem bil tako kao, in potem so bili še nekako kao, a vidiš, kako je lahko, a vidiš? Zakaj tega ti nisi zmogel? Jaz potem njim razlagam v internetu neki, pa ne kaj še, se mi zdi, da smo mi taki, da se moramo vse čas prilagajati. Dokler ne prideš do ene stopne, ko pa rečeš, ok, zdaj pa sem toliko znan, da bojo zdaj ljudje hodili mene poslušati, ker jih zanima, kam vam zapoje. Kad nam dolaze kolege iz Britanije, uglavnom nastupati, ili u Sloveniji, u Zagrebu, dosta njih otvara svoj nastup sa ono, i mi smo bili u Ryanairu, i bili smo u EasyJetu, jel znate kakav je EasyJet, viš ljudi? Jer recimo ljudi u Hrvatskoj Zagrebu ne lete toliko koliko recimo u Britaniji. Znaš, to za nas nije kulturološka referenca. Znaš, ono kao airplane food. Dobro je, evo što kaže Srđan, jede se dobro i... Da, oni Gledaj to? Airplane food. U autobusu mi niko ne da jede. Mi letimo jatom, tu ako rade svi motori, jebeš hranu, znaš. Jedan Irac je u Zagrebu pričao o dostavama karija. U Zagrebu 5 ljudi probalo karija. O dostavama, znaš. Kaj kara? Kdaj bo čas, da se upokojite, sprašuje Mateuš. Kad je vreme za penziju?
Ja bi sad, ako može. Za komike ni penzije, res, ni penzije, lahko to delaš do smrti in ponovadi delaš. Ima ona stara glumačka, glumci to, ono, san svakog glumca manje više da umre na sceni. Ozbiljno, i to se desilo, Ljubi Moljcu, imao je nastup, on je bio nešto preteča stand-upa, imao je te nastupe, on sam zabavlja publiku, i umro je, mislili su ljudi, krenuo je aplauz, da se on zeza, on je pao tu. Tako da, eto, nema penzije. George Carlin je godinu dana pred smrt izdao DVD, jedan od boljih, It's Bad For You. Imamo komičara tu. En je napisal, ste kdaj nastopali na pogrebu? Ampak to ni ta komik. Komik je unik, ki je napisal zraven, če niso, danes bi lahko. Večera smo sahranili komediju. Zdaj, a lahko ti, ki si to napisal prej, sem se z nami malo pogovarjati. Bomo kar počakali, zdaj dvigni se pa reči, tukaj sem, pa prej gor se pogovarjati. Vidiš, to je razlika med tabo pa nami, mi imamo jajce. Možda je žensko. Imamo i sise. Imamo i sise, da. Ne, dobro, svakako. Najljepša hvala še enkrat, lahko čujemo ta aplauz. Sergej Domer,